Уласай элдэб һургуулинуудһаа ерэһэн хабаадагшадые заншалта болоһон «Оюун бэлиг» мүрысөөн хэдхэгшэд морин хуурай аялгаар, буряад хатар дэлгэлгээр, амаршалгын халуун үгэнүүдээр угтан абаба. Энэ хуралдаамнай жэл бүхэндэ ямар жэл болоноб, тэрээндэ зорюулагдадаг. Мүнөө хадаа Эсэгэ ороноо хамгаалагшын 80 жэлэй ойдо зорюулагдана. Үхибүүд эндэ ерэжэ, шэнэ бүлгэм боложо, бултадаа наадана. Тиихэдээрээ өөһэд хоорондоогоо харилсана, танилсана, эрдэм бэлигээрээ хубаалдана. 29-дэхи буряад гимназида заншалта болоһон улас хоорондын «Оюун бэлиг» гэһэн мүрысөөндэ мүнөө жэл бүхы уласаймнай һургуулинуудһаа гадна Монгол гүрэнэй Дарханай, Хальмаг Уласай Элһэтын һургуулинуудһаа шабинар онлайн аргаар хабаадаба. Гэбэшье уласаймнай тон холын Ахын аймагһаа үхибүүд анха түрүүшынхиеэ оролсохоо ерэһэн байна. Манайх ерэхэдээрээ харгымнай ехэл ямар байгаа. Һалтарууха, саһан ороһон, хэдэн 12 час ябажа ерэнэбди. Тиигээд мүнөө ерэхэдээрээ иигээд нэгэ доро үдэр бүри иигээд үнгэрхэдээрээ, олон мүрысөөндэ хабаадахадаар ехэл һонин байна. Иигээд лэ саашань үнгэргэхэ бэлэй гэжэ найдаха байнабди. Суглараһан һурагшад бүлэгүүдтэ хубааража, сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадагшадта бэшэг бэшэхэ, уранаар уншаха, асуудал олон талаһаань зүбшэхэ, гарай утаһа хэрэглэжэ асуудалнуудта харюусаха болон урлалай талаар бэлдэһэн юумээ харуулха даабаринуудтай байгаа. Даабаринуудынь хатуу байгаа гү гэжэ хэлыш даа. Мэдэнэгүйб, хатуу нэгэ заахан байгаа. Зай, хамаагүй. Бүхы уластамнай, бүхы һургуулинуудта олон тоото хэмжээ ябуулганууд болоно. Тиихэдээ олон үхибүүдые хабаадуулхадаа, мүн тэдэнэй эжы абанарые хабаадуулха гэһэн зорилго һургуулинуудай урда табигданхай. Тиихэдээ бидэ үнэхөөрөөшье буряад хэлэнэй оршон байдал үргэдхэхэ гэһэн зорилго бэелүүлнэ гээшэбди. Буряад Улас дотор буряад хэлэнэй габшагай һарада зорюулагдаһан хэмжээ ябуулганууд үргэлжэлһөөр. Иимэ мүрысөөнүүдтэ үхибүүд элдэб аймаг, һургуулинуудһаа суглархадаа, түрэл хэлэеэ бүри гүнзэгыгөөр шудалхаһаа гадна саашадаа ханилха олон нүхэдтэй болоно гэжэ тэмдэглэмээр. Гэрэлма Жигдэлмаева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.